Taux meih mbuo yietc zungv mienh muoz, ih hnoi se ndortv zuqc mbuo mienh nyei dengh youz hnyangx 21, 2 hlaax 21, Janx nyei 3 hlaax 18, 2017. Kuv hnoi kuv ziangh hoc yie Leiz Yauh Cong caux jienv Zeuz Jiem Sen, Leiz Yauh Cing yie mbuo yietc zungv aengx daaih naaiv gorngv taux buangh mbuo mienh muoz, mbuo Iu-Mienh, mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh cingx daaih haih hiuv mbuo nyei waac. Ih zanc naaiv jorm houc mbuo ganh nyei Iu-Mienh horngc zaangc longx hnyouv duqv daaih buangh taux meih mbuo. Lauh lauh buangh nzunc se longx hnyouv gorngv taux mbuo Iu-Mienh. Mbuo maaih mbuo nyei mv fingx nyei waac, mbuo mv bun gorngv wuov zutc, mv bun zoqc, aengx jaa jienv mingh haih maaih siang, dongh mbuo kungx mingh nzaaux Janx nyei daaih longc, mbuo zungv oix zuqc gorngv, gorngv wuov aengx zoux tipv bun mbuo maaih mbuo nyei buonc. Ih hnoi yie gorngv taux mbuo Iu-Mienh, yietc liuz mbuo gorngv mbuo oix siou liouc mbuo Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic, Iu-Mienh nyei waac. Siou zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc siou? Weic zuqc mbuo oix siou naaiv se mbuo nyei buonc zaangc. Janx nyei waac caux mbuo nyei maiv doix diuc. Horpc zuqc Janx taux mbuo nyei horngc zaangc ninh mbuo oix hiuv. Mbuo gorngv maaih haaix nyungc jaax-zinh ninh mbuo zungv oix zuqc lorz mienh faan. Fai mbuo maaih haaix nyungc jiu tong caux Janx mbuo zungv oix zuqc lorz mienh faan. Liuz mbuo se mv maaih deic-bung. Mv gunv mbuo se maiv zeiz piex, maiv zeiz laanh zinc nyei fingx, laanh zinc nyei waac. Mbuo maaih mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic. Maiv gunv nzung nyei jauv, maiv gunv waac nyei jauv, maiv gunv dongh haaix nyungc maaih jaax-zinh weic mbuo gorngv Janx maiv hiuv. Naaiv se eix leiz longx. Hnangv yiem naaiv lungh zaaux njiec ndau naaiv ninh maaih yietc norm deic-bung maaih yietc norm deic-bung nyei jien gunv. Mbuo se oix zuqc maaih mbuo nyei buonc waac. Mbuo se oix zuqc maaih gorngv taux mbuo nyei waac daaih Janx leiz maiv hiuv mbuo. Naaic se mbuo nyei buonc, naaic se mbuo oix zuqc longx-longx nyei siou liouh. Nyeic daaih naaiv mbuo mienh nyei eix leiz, fingx gorngv heuc ziangh zien nyei mbuo Iu-Mienh nyei eix leiz naaiv maiv zeiz gorngv hnangv mingh longc Janx, Janx longc mienh daaih lorz naaiv heuc lorz zorpc wuov nyungc, zien mbuo mienh nyei nqorngv-famv naaiv eix leiz wuonv. Mbuo longc mengh dauh, yietc norm laangz mingh lorz yietc norm laangz, mbuo maiv zuqc mbenc hnaangx, mbuo maiv zuqc dorh suangx. Yie mingh bueix meih nyei biauv, meih mingh bueix nyei biauv. Meih nyei mbiauh-lamz dorngx nyei, nyei dorngx meih nyei, mbuo hnamv doic jienv jiex, mbuo mv fingx mienh. Nyic zong naaic aengx maaih nyungc, dongh haaix nyungc haih longx, haih duqv nyanc duqv hopv, weic loz-hnoi mbuo maiv maaih doqc sou, kauv sou nzaangc hlang. Maiv gunv mbuo nyei wuonv nyei eix leiz, m'dauh haiz mingh zaeng norqc, hnangv haaix nor zaeng se duqv nyanc. M'dauh mingh zorqv mbiauz, hnangv haaix nor haih zorqv se duqv hec. M'dauh mingh buonv orv, hnangv haaix nor cienh. Sic horngh lorz nyanc lorz hopv mbuo bun nqoi njaaux doic. Taux ih jaax norm hnoi naaiv, m'deix jiex mi'aqv. Taux naaiv domh deic-bung, hoqc guai, hoqc hnangv Janx, hoqc sai banh zeic, hoqc zornc zinh zornc nyaanh camv-camv nyei. Naaiv norm ziangh hoc naaiv taux aqv. Mbuo Iu-Mienh maaih haaix nyungc, laanh oix zuqc mbuox laanh, laanh oix zuqc njaaux laanh. Janx camv, ndortv naanc bueix ndau jouh hlen, mbuo maiv zuqc korv-lienh taux. Mbuo Iu-Mienh yietc dauh bueix ndau jouh hlen lorh naaic, mbuo wuom-mueic ndiev aqv. Dongh mv deix jauv-louc lorh naaic, yie hnamv daaih Iu-Mienh nyei nqorngv-famv naaiv maaih jaax-zinh, maaih hniev-soux gauh camv dieh fingx nyei. Dieh fingx naaiv ninh mv gunv mengh dauh. Ninh jiex taux ndau ninh oix nimc aac haaix nyungc fai ninh zoux waaic nyei jauv liuz ninh puotv jienv buoz-zaangc zaux mingh, ninh haih zoux duqv nyei. Liuz mbuo mv fingx mienh naaiv mbuo jienv jiex, haaix dauh jiex taux naaic zoux dongh mv longx nyei jauv zaah dimv daaih cuotv lorh ov, dongh dauh lov nyei zoux daaih mv nzueic nyei jauv nyei dingc. Loz-hnoi naaic dongh naaic, mbuo Iu-Mienh naaiv gorngv nyaiv nyei jauv naaic weic hnyungv mbuo oix longc norm mengh dauh wuonh. Liuz funx daaih mbuo norm jaax-zinh naaiv maaih hniev-soux zic duqv siou-liouh, aengx gorngv bieqc taux mbuo nyei zorng-zuqv. Ih zanc naaiv yiem tong lungh ndiev, mbuo nyei zorng-zuqv lengc jiex dieh nyungc. Janx nyei lorh naaic heuc pou-tong lui-houx. Hnangv ih zanc yie zuqv jienv naaiv daaih Janx nyei. Naaiv yie mv gorngv mienh waac, mbuo daaih laaic Janx. Mv nzunc naaiv lorh naaic mbuo gorngv cuotv mbuo mienh waac, naaiv mbuo mienh waac zuqv Janx lui-houx. Nyiemc zien yietc hnyangx mbuo oix zuqc zuqv nzunc mbuo nyei Iu-Mienh lui-houx, a'hneiv mbuo nyei siang-hnyangx, houc mbuo nyei siang-hnyangx, a'hneiv mbuo nyei zorng-zuqv, mbuo nyei zoux daaih nyei buonc, mbuo ganh nyei buoz-zaux lunh daaih, mbuo oix hnangv haaix nor siqv, yiem haaix oix longc maaih lui-hornc, hnangv haaix nor dingx daaih lui-gem maiv zuangv Janx nyei. Janx nyei lui-baeng zaqc, mbuo nyei lui-hornc baeng ngau naaic maaih eix leiz nyei. Dongh mv deix jauv-louc naaiv yie gorngv duqv dien hnangv. Mv nzunc dieh nzunc yie maaih qangx maaih ziangh hoc, yie aengx lorz daaih gorngv gauh camv. Gorngv siou-liouh jienv ih hnoi mbuo ziux jienv nyei fangx cuotv naaiv, yie bun meih mbuo buangh taux meih mbuo naaiv. Mbuo liouh jienv, dieh hnoi yie gox taux cietv betv ziepc hnyangx, yie daaih weic ih hnoi siou duqv nyei fangx buangh taux meih mbuo, siou duqv nyei waac maaih jaax-zinh daaih longc nyei dorngx mbuo gunv dorh mingh longc. Gorngv daaih mv zuqc, longc mv zuqc nyei dorngx meih mbuo aengx porv mbuox yie gorngv meih gorngv naaic longc mv zuqc, yie gaax laengz gorngv ov, goiv, domh nzoih zorc, domh nzoih goiv, hnangv mbuo koi jauv loz-hnoi naaic tor lorh tor maaz, yangh ngau gau da'faanh noic duqv taux dorngx hnangv. Nqa'haav hingv daaih mangc hnangv naaiv nor baeng zaqc. Naaic ziouc mbuox doic mv nzunc naaiv mbuo goiv zaqc. Waac yaac daaih dongh naaic. Ih zanc naaiv mbuo mv maaih waac, ziex nyungc benx zuotc Janx nyei dorh daaih longc, longc gau zaih benx Janx nyei waac. Mbuo nyei daaih mv maaih mbuo nyei buonc cingx daaih hnangv taux oix zoux nzung siou-liouh mbuo nyei waac, aengx oix caux ninh mbuo heuc gorngv mbuo ganh aengx benx siang daaih nyei waac. Dieh nzunc yie oix daaih taux gorngv taux bun meih mbuo muangx gorngv Janx heuc Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday mv deix. Dieh nzunc yie gorngv mv deix jauv bun meih mbuo muangx, mbuo nyei mienh nyei waac hnangv haaix nor gorngv, mbuo nyei naaic hnangv haaix nor heuc, hnangv haaix nor longx. Mv nzunc naaiv yie gorngv deix mba'naaiv buangh taux meih mbuo, mba'naaiv dieh nzunc aengx buangh meih mbuo oc. Laengz zingh. Baengh orn ndorm yie Jiem Sen ih ndorm taux naaiv daaih buangh taux mbuo Iu-Mienh mienh muoz. Yiem naaiv mbuo Iu-Mienh faanx waac zaamc naaiv hnamv daaih daaix yiem nyei hnoi norm leiz-baaix luoqc daaih taux ih zanc norm leiz-baaix luoqc naaiv hnamv daaih daaix mienh muoz yietc zungv baengh orn maaih njien-youh yiem longx nyei. Tov laengz zingh nduov wuov yie aengx da'nqaang daaih taux nduov wuov gorngv deix taux deix mbuo Iu-Mienh, Iu-Mienh nzaangc naaiv, Iu-Mienh waac. Naaiv se jienv da'yietv bun mbuo Iu-Mienh dorn. Maiv gorngv yiem haaix norm guoqv, mbuo zuqc hoqc Iu-Mienh waac, ninh nyei hoqc Iu-Mienh nzaangc. Weic haaix nyungc yie gorngv jienv da'yietv? Mbuo Iu-Mienh naaiv ih zanc nzaanx mingh yiem ziex guoqv norm deic-bung daaih naaiv duqv ziex baeqv hnyangx aqv. Ih zanc naaiv mbuo zaah dimv mangc nor, mbuo Iu-Mienh naaiv yiem nzaanx naaic, dongh wuov mbuo loz-hnoi gox wuov baan wuov naaic, ninh mbuo haih mbuo mienh waac longx. Liuz, aengx daaih ih zanc naaiv, naaiv gitv lungh ndiev naaiv maiv gorngv yiem haaix norm deic-bung, Meiv Guoqv naaiv, ninh mbuo nyei dorn-jueiv, ninh mbuo nyei fun-faqv yaac maiv haih gorngv mienh waac. Aengx jiex mingh zaah yiem da'nyeic norm deic-bung, ninh mbuo gox buoqv naaic ninh mbuo yaac haih gorngv mienh waac, liuz yaac aengx haih gorngv janx waac. Liuz jiex daaih ninh mbuo nyei dorn-jueiv, ninh mbuo nyei fun, ninh mbuo nyei faqv m'buoqv naaic, ninh mbuo kungx gorngv wuov mbuo yiem zuqc haaix norm deic-bung naaic waac, mbuo nyei dorn-jueiv nyei waac naaic maiv maaih cuotv seix waac. Ninh mbuo nyei cuotv seix waac naaic hnangv gorngv mbuo yiem haaix norm deic-bung naaic, haaix norm deic-bung nyei waac naaic benx ninh mbuo nyei cuotv seix waac mingh. 12 fingx Iu-Mienh dorn naaic, mbuo duqv norm mbuox naaic ndiux yiem yietc liuz yietc seix mbuo Iu-Mienh mv baac mbuo Iu-Mienh naaiv yiem seix zaangc naaiv, zanc naaic benx Janx nzengc mi'aqv. Mbuo Mbuo benx mienh lorh nor, mbuo zuqc gunv taux mbuo mienh nyei haaix nyungc gorngv lorqc, nduov wuov, mbuo nyei waac, mbuo nyei nzaangc naaiv. Ih zanc maaih mbuo ganh nyei nzaangc aqv nor, mbuo zuqc gunv taux deix mv gorngv haaix norm deic-bung. Mbuo maaih dorn maaih jueiv, maaih fun maaih faqv, mbuo zuqc nduov wuov dorh mingh hoqc deix. Hnangv gorngv mbuo nyei ih zanc nyei siang-nzaangc cuotv daaih naaiv maaih norm baav deic-bung corc se jiu mv gaengh tong. Dongh wuov deic-bung maaih jiu tong mbuo Iu-Mienh nzaangc nyei ziangh hoc, ih zanc maaih bieqc camv norm deic-bung aqv. Tov mienh muoz yietc zungv oix zuqc mangc jienv longc mbuo norm Iu-Mienh nzaangc nqa'haav hingv, mbuo cingx daaih maaih diuc duqv baengh orn nyei jauv longx bun mbuo dorn-jueiv, mbuo nyei faqv, mbuo nyei haaix nyungc gorngv jiex mingh wuov douc wuov, ninh mbuo corc haih gorngv mienh waac nyei naaic. Mbuo nyei leiz zinh naaic mbuo oix longc dongh naaic aqv. Ih zanc mbuo norm ziangh hoc naaiv mbuo maiv goux taux naaic deix jauv nor, haaix norm deic-bung yaac fih hnangv nyei. Mbuo maiv gunv taux deix jauv nor, mbuo mv fingx mienh naaiv, maaih mienh fingx yiem hnangv, maiv maaih mienh yiem nduov wuov seix zaangc. Weic yie gorngv naaic zoux haaix nyungc? Maiv maaih mienh yiem seix zaangc naaic se mbuo maaih mv fingx mienh nyei mbuox yiem naaiv seix zaangc nyei mv baac mbuo nyei dorn-jueiv, mbuo nyei fun-faqv naaic ninh haih benx Janx nzengc mi'aqv. Hnangv gorngv da'nyeic fingx naaic gaax meih mbuo haaix nyungc mienh nor, nzunc baav nor ninh mbuo gorngv, yie mbuo naaiv, yie se Iu-Mienh nor ninh haih gorngv nyei. Ninh haih gorngv naaic duqv duqv joux hnangv. Jiex liuz nor heuc meih gorngv deix wuov Iu-Mienh waac gaax nor, ninh maiv haih gorngv aqv. Naaic nzauh bun mbuo Iu-Mienh nqa'haav hingv maiv maaih nduov wuov mienh nyei waac, haih nduov wuov jiu tong doic nyei jauv, haih benx Janx nzengc wuov, yie nzauh naaic nyungc. Aengx jiex daaih nduov wuov porv mengh baeqc bun taux nduov wuov mienh muoz yietc zungv maiv gorngv da'faanh yiem naaiv norm lungh ndiev nyei mienh muoz fai gorngv haih naaiv nyei hiuv fienx mangc duqv buatc nyei jauv. Liuz naaic ih zanc naaiv mbuo nyei Iu-Mienh siang-nzaangc naaiv se maaih mienh corc aengx bieqc jienv hnyouv dorngc jienv yiem. Ninh mbuo gorngv naaic maiv zeiz mbuo nyei Iu-Mienh nzaangc, naaic nduov wuov Yesu nzaangc. Yesu nzaangc zeiz nyei, loz-hnoi jiez gorn nyei ziangh hoc se ninh mbuo zoux cuotv daaih longc hnangv nor. Daaih taux 1984, ninh mbuo ginx norm deic-bung hnamv zuqc gorngv oix zuqc caangh laangh naaic deix nzaangc naaic daaih benx mbuo Iu-Mienh dorn nyei nzaangc. Nor yiem naaic daaih aeqv, daaih naaiv douc naaiv mbuo Iu-Mienh dorn nyei nzaangc, dongh naaic maiv zeiz Yesu nzaangc aqv. Yie se gorngv porv mengh bun mienh muoz yietc zungv bieqc hnyouv naaic, meih mbuo maaih dorn maaih jueiv, maaih fun maaih faqv, oix zuqc hoqc mbuo ganh Iu-Mienh dorn nyei nzaangc. Hoqc daaih zoux haaix nyungc? Hoqc daaih siou liouh mbuo nyei gouv douh, mbuo nyei waac, maiv bun nduov haih dingx laaih yiem naaiv norm lungh ndiev naaiv. Hnangv se gorngv mbuo maiv gunv taux deix jauv lorh nor, mbuo naaic daaih nor nduov dingx laaih jienv mi'aqv. Norm-norm deic-bung yaac fih hnangv nyei. Liuz oix mienh mbuo Iu-Mienh dorn yietc zungv mangc fatv naaic deix jauv, hoqc Iu-Mienh dorn ganh nyei nzaangc, gorngv Iu-Mienh dorn nyei waac yiem mbuo ganh ndorm zinh nziouv hmuangx ninh nyei horngc zaangc gu'nyuoz. Mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo yaac oix zuqc hoqc wuov norm deic-bung nyei waac nzaangc. Mbuo hoqc ninh mbuo nyei waac, hoqc ninh mbuo nyei nzaangc weic ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo mingh lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, mbuo zuqc longc taux ninh mbuo nyei. Nzuonx mbuo ganh horngc zaangc gu'nyuoz Iu-Mienh yiem lamz nyei gu'nyuoz, mbuo zuqc longc mbuo ganh nyei waac, longc mbuo ganh nyei nzaangc. Mbuo zuqc fiev fienx lorz doic ni, mingh naaiv mingh wuov zoux haaix diuc jauv ni, yiem mbuo Iu-Mienh horngc zaangc gu'nyuoz, mbuo zuqc longc mbuo ganh nyei nzaangc. Hnangv nor, Hnangv gorngv mbuo oix zuqc fiev fienx biux tong bun hungh jaa nyei jauv maaih haaix diuc ni, mbuo yiem haaix norm deic-bung naaic mbuo zuqc hoqc wuov norm deic-bung nyei nzaangc daaih fiev fienx caux hungh jaa, caux da'nyeic fingx mienh jiu tong doic nyei jauv, mbuo yaac oix zuqc hoqc fih hnangv. Naaiv nduov ziangh hoc nangv jienv daaih naaic yie nduov gorngv deix mbu'naaiv liuz, mangc gaax dieh hnoi, haaix norm hnoi maaih ziangh hoc yie daaih aengx nduov gorngv deix tipv liuz jiex daaih yie aengx nduov jiu bun naaiv Leiz Yauh Cong ninh aengx nduov gorngv deix mingh wuov douc. Mbuo nyei ziangh hoc yaac maiv nangc maaih camv aqv, mv baac se nduov tov laengz zingh taux mienh muoz yietc zungv muangx haiz nyei, doix zuqc haaix deix gorngv daaih nduov yaac zuqc yaac se maaih nyei, nduov maiv zuqc yaac se maaih nyei liuz nor, tov laengz zingh. Lorz hnyouv yie aengx borqv deix dien gorngv taux mbuo nyei waac, gorngv taux mbuo nyei nzaangc naaiv jienv nyei siou liouh bun mbuo. Maiv gunv yie mbuo ih zanc zoux jienv gorngv jienv waac yiem naaiv faanx waac zaamc naaiv weic zuqc oix siou bun mbuo norm mengh dauh yiem wuov naaiv se Janx maaih Janx nyei, zuqc maaih mbuo mienh nyei. Yie mbuo hnamv duqv taux gorngv yie mbuo ganh buo daaih naaiv gorngv daaih duqv yietc hnyangx i hnyangx. Yie mbuo hnamv taux meih mbuo haaix dauh mienh muoz zorqv duqv ziangh hoc, maiv gorngv m'jangc m'sieqv jienv jiex yie mbuo oix longc dorh m'sieqv dorn daaih cuotv zaangv mbuo norm mengh dauh yiem faanx waac zaamc bun maaih m'sieqv dorn nyei waac yaac cuotv daaih bun jorm mbuo horngc zaangc naaiv jienv nyei. Yie tov juix joux waac bun taux meih mbuo haaix dauh gorngv jangx taux mbuo Iu-Mienh maaih jaax-zinh wuonv nyei lorh naaiv, tov meih mbuo hnangv Janx-Laauv waac gorngv สมัคร mbuox yie mbuo gorngv meih oix daaih tingx deix. Gorngv siangx mv maaih yietc dauh naaiv ga'ndongc m'sieqv dorn mv maaih hnyouv hnamv taux mbuo mv fingx mienh, mv maaih yietc dauh daaih gorngv tingx deix mbuo mv norm Iu-Mienh mv joux waac naaiv lorh naaic, gorx haiz ndoqc nyei laeqv. Tov meih mbuo mienh muoz haaix dauh mv dungx hnamv gorngv ov hngongx haic mv haih gorngv naaic, mv zeiz. Mbuo mienh naaic hoqc longx. Zinh ndaangc mbuo mv haih gorngv Aa^me^li^gaa waac. Aa^me^li^gaa waac naaic daaih mv haiz maaih waac norm daaih ba'sotc ba'sotc jienv mingh jiex daaih. Ih zanc nor hoc naaiv mbuo Aa^me^li^gaa gorngv mbuo bingx mv mbuox mbuo. Liuz mbuo haih caux ninh mbuo nzaeng jaax laaix nyungc hoqc longx. Yie mbuo naaiv mv zeiz gorngv yie mbuo haih yiem naaiv gorngv waac daaih naaiv njaaux mienh camv mbuo haiz, haih caux mv haih yie mbuo oix zaangv yie mbuo Iu-Mienh nyei mengh dauh, oix longc Iu-Mienh waac cuotv yiem naaiv gu'nguaaic mouc laangc buangh taux mbuo Iu-Mienh horngc zaangc daaih longc duqv zuqc nyei dorh mingh longc oc. Haaix dauh haiz liuz oix daaih caux yie mbuo gorngv waac naaiv tov mbuox yie mbuo. Yie mbuo maaih buo dauh yiem naaiv gorngv ih zanc naaiv norm finx hoc naaiv 916-371-5109 naaic, naaic tov bieqc naaiv daaih mbuox yie mbuo, yie mbuo gorngv zipv laengz. Meih daaih cingx jienv gorngv waac, m'sieqv dorn daaih gorngv yaac laengz zipv longc, m'jangc dorn gorngv yie mbuo yaac laengz zipv longc, daaih caux jienv yie mbuo laengz zingh oc. Ih hnoi Iu-Mienh cingx duqv kuv yiem, yietc zuangx Iu-Mienh oix mongc dongh fiem, yietc zuangx Iu-Mienh oix mongc dongh fiem. Maaih hnoi Iu-Mienh zorqv duqv baengh orn, maaih hnoi